Gobeithio bod chi gyd wedi edrych ar y sesiwn cyntaf a bod chi'n gwybod y cordiau A, D a E yn dda erbyn hyn. Os ych chi heb weld y sesiwn cyntaf, fi'n awgrymu falle bod chi'n edrych ar hwnna gyntaf cyn wneud y sesiwn yma. Reit, yn y sesiwn yma, byddai'n edrych ar sut i symud o un cord i'r llall yn llyfn. Mae hwn yn gallu bod chydig bach yn anodd ar y dechrau, achos byddai'n ni gydlynu'r ddwy law gyda'i gilydd. Y gyfrinach yw i ymarfer yn araf ac yn raddol ar y dechrau. Be dwi'n awgrymu yw bod chi'n chwarae 4 bar o bob cod. Hynny yw 4 bar o A, 4 bar o D, 4 bar o A unwaith eto, a 4 bar o E. Nawr, be dwi'n meddwl wrth bar yn y cyd-destun yma yw 4 curiad. Felly mae 4 bar yn 16 curiad i gyd. Fydd eithaf amlwg wrth i chi chwarae'r esiample. Yn y lle cyntaf, dwi'n mynd i chwarae yn dilyn yr un patrwm ar sesiwn cyntaf, dal bob cod am 4 curiad, fel hyn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, Wel, sy'n deitha chi mlaen. Y peth i wneud pan ydych chi'n chwarae'r codiau symud o un cod i'r llall yw i drio rhagweld y cod cyn bod yn dod. Triwch gweld y siap y cod, yr un chi'n symud tuag ato fe. Hefyd, defnyddiwch eich bysedd i deimlo am y llinyn am y ffret, yn hytrach na edrych ar y gitar gormod. Fe fydd y pethau yna'n helpu, a hefyd ymarfer yn ar y deg fel wnaethon ni fyna dala cod am 4 curiad bob tro. Reit, ewn ni mlaen nawr i chwarae bob 2 curiad yn dilyn y patrwm wnaethon ni sefydlu yn y sesiwn cyntaf. Tro hyn, byddai'n cyfri fesul bar yn hytrach na fesul curiad. 1, 2, 3, 4. Wedyn, yn dilyn yr un patrwm ac o blaen, newn ni nawr chwarae crochet neu bob curiad, fel hyn. 1, 2, 3, 4. 2, 4. Wel, da iawn, os chi'n gallu gwneud gymaint o hynny, chi'n gwneud yn dda iawn. Mae symud o un cod i'r llall yn un o'r pethau anodd ar y dechrau pan chi'n chwarae gitar. Ond fel dwi'n gweud, os newch chi ymarfer hwn yn ar y deg i ddechrau, fydd eithaf. Mae rhaid chi jyst stico wrthi. Pob lwc, welai chi yn y sesiwn nesaf.